Бүгін иетыл сұрық бичік күне. Сақа бастығы үшіңі лингвия, сақал павдың оны бұқыварын түріттәбет. Семен Новгородып түрәуті сүйіс сүрбе бесылы. Сүйіс сұланыра түрі Семен Андреевич маңнайғы сақа бағынайдарын сиестерігер сақалы алпавыты көддірбіт. Бүгінші тағы сүйіс сүрбек кесіліққа бастаңы сұрық бичік ден олартылығы бұқывар сүріктәмет. Нюргияна Егорова салғыр. Семен Андреевич Новгородов сахалы буквалары толкуйдан сахалы сурук бичик тен кинигенин 1918 сылаха тахарбыта. Ол эбетер бу киниге быйыл тахсыбыта ровна сүйүс сыла. Национальный библиотекага седа кинигелери карайар салага субуманнык баары сууга икки эре экземпляр каралдан турар. Ан бастан кинигерага таркаптык кеби боллага кеби бу бичиге таркаптык кеби бүгүтүнөн ситерен хоторон бу норотугар бастыгы буквар оңорбут эбит. Ол онткататтон хамый сенная. Бүгүн үйрүлөк муняха Семен Новгородов бир дойдулактара чурапчылар окурду коңустон ылжытары көрүштүлөр. Бүгүн 35 боламыт бу хетти үз кехине ахатарды алаажылак кучотунан чейдак келен кытта турабыт. Тоуна саламат эмие бүгүн келен астатыбыт хетти үз кехе хатийде яха. Мары Серге бүгін әдер ұтчат жоңғы Сергеға гаджетка сақылы клавиатураны тұрорарға ыңырда. Приложениені ұлатар тоқта Google Play-тан, App Store-тан тоқ скачуай дамбаранлар ұстан қылан бәлерін сақылы бұқоларын ол батылларға әрген Муньяхар дүксанаттан Семен Новгородов аяр үләтен олығын жағағын өссі дірінгетен үйрети әрейлерден әттілер. Бүгінгі күнгі өгіз тәрілді сақалы таңғын таңынан үләтігер кәлі. Сақа көрдірер хетнерер кампанията бұқам сағынтан туара тұрбада. Сақа болыр бұтынан кен тұттықтақ бұт. Сақа болыр бұтын өсі түгіл тұғылан. Бегіне күттатты бұты жас қамықтар кеме көдіріктақ бұт яғни. Марина, Онтон субы күн төрәбіт күнне қалияға бұд сақатылын ұчуыталы әделі қалия қолеса фия тылбын бағылыр бар. Вертербер оны өлебер қамнас бар, сөйді кейбет Семен Новгорода фәме оруылақ тенедер. Талбан дена атымен ұлбітча ұтын қаландарынан біле төрәбіт күнгер жылғыр әпті бәхендерін құрыл бұд, әче бағдарын сүлбәк негететтен ұлбітім. Бұлырын дүйлер Тыл барын тухары наруат тыннах. Онон бөтейіні өйден туран. Бир уя анара түтігер Семен Андреевич Новгородов суруян бичиян қаалар бұд тылын өхін. Ебіт үйдің күтті тәбістенге сүрақ бітігер бір бітігер үлджа-сылжар ұу сақылы саңа бұдын сайынларыққа, ұмнымуаққа. Үргенай Горова, Василий Слепцов, Саха телевидениеді, Джокускай.